eh kotoko ba ko 5 million 500 cedis okay nti mo na mo ko market na sen krofo beto a krofo beto okay na mo de kwen am de kwa shaman so hono mo kwa like ko ton na he o awo de mintumi hu me nkogwa ne bi ntini mintumi nkyere the 500 cedis no say eh normal maskani e normal na say sisi kakra de ya sisi ma ye say to fo na e she ne say enso ma ye so ko to fo no watu na obanyam ayi is it ade we vapor na mu ane okay na isu na wa hanu ne isu no ye protected na we mutimi fa ofufu ana say bisa ebi o ho obetimi dia wo fufu ba we de se de aye de asenti wo do fufu a enye ye okay nti banchi ne o de ye yedi ene ne ye de ye we banchi de ye bankuni oh okay. All right, so when you look around, it seems we are at a village. Indeed, yes, we are at a village. We are at Sanfo Ano, and it's part of Adukrom, Okuapem, or it's part of Okuapem in the eastern region of Ghana. So we are here today to explore the town. You know I can't do this alone, so kindly follow me and let's do this together. So if you haven't subscribed, kindly subscribe, share the content, and like it too. Thank you very much. So let's go and do this. All right, so this is the river, or I stand to be correct. I don't know if it's river or it's lake. So this is the river they have in this town. This is what they used to cook, they drink, they used to wash, like they used to do everything. I can't feel no better. All right, so let's go and learn, or let's go and watch the process they pass through before producing cassava dough. Champion, we dey mabe how kakra. Oh. Ti banche no say no manka say mafu ana say muko to afu nam dia ya na say visa. Oh, ebi o ho ya ye fu ebi o so a. Ya na ekoto. Oh, okay. Nti ebi amoto one plot ni say. Ade one plot ade omutwa no yi half ne quarter ne na sefo no. Oh, okay. Say quarter no eno na one plot no. Yo. Nti ono moto na yi. Eno at times 2000 at times so they 1500. Oh, okay. Nti mukoto a nti mutumi to afu no bia 1 acre ana say visa. Oh, wo sikan kwa ro betimi ato. Yo. Nti mu ya na mu be kwanu wi say a na mda kwaye banch more. Ya wie dia na ai abobo ya sesan dia ba fie. Oh, okay. Eba na ya sensen atan so amtimi dia garo yamtimi dia banchi more. Okay. Na dia keka abobo ya etimi ko phone ma na kwan won ma etimi ko. O etimi ko phone pa. Oh, okay. Nti na we mutimi fa fufu ana say bisa. Ebi o ho betimi dia wo fufu. Ba we dia said dia ye dia asenti wo do fufu a enye ye. Okay, nti banchi ne o dia de yedi ene ne de ye we banchi de ye bankuni. Yo. Oh, okay. Nti say ne yedi no ono no the price is different from ne de Gary no. The di no the price in share ni so bisa. Ne yedi the price ni ni so. From kakra. Ne de banchi more ni we na price no so. Yo. Oh, okay. All right. The banchi when your friend is saying. Bacho banchi we the friend BC. BC. Yeah. Oh, okay. I didn't. Nti say mo de ye banchi more ni we amana amado ko ashama ana say some do ko ashama ana mbo. Yo we are yo customers aya ombeton nya na ya market no street. Ah, okay. Na na won fan market street. Say obia ni ejuma. Nko wo de nso ba akoto na wanya no so ma beto de ko. Okay. Me ya no so wa beton ede ko. Nti ono no mo ya hin. Sisi ya mini ukasa ide. Bag no umumi ya di she no. Omusi sisi ya 400. Yeah, one bag. Oh, okay. Sanity. Nti 400 no moto no eye ma mo na say mo simu kakra na say. Enshara nya bat. Ko kruma o beto na boarding o. Enshara nya bat ube ende. Omusi sa na eton ntin. Okay. Uni fi ya obe. Omo beto de ko kukesi mu na say mo ko ya shama akoto no. Omo na mo de price mbram say beto ni say. Yo. Okay. Nti mo de mu ni say bia. David. Aren't na mo ha no mo mfa mo agye say nso say na beto na ma mo say o fa mo de.
We are so the nye if it's almost determine on price. One yan sa does a bunch in Rebecca for mama. Into mo fukumba mo no put price on better no. Yo. Nje ya kwa na maso Mwana o matis mwa so no musandi bia to sanity. Oh, okay. Nti we na we na say bi foforo kan wa. Oh, ha de ye njuma bebre. Okay, nti bi ni den. Ye njuma bebre. Ye mboa, ye fu bebre kwa. Alright. Sa nti ebi obi wo no mo pese o ye bank business ni bi na say bi sa kwan ben so obetimi ehu na say bi sa no no was start a business. I say ebi ko pese auto bank so beto bank mo na akoton na say dem. Ebi won ma say wo hwe video no be ka say bi pese auto bank mo ni bi na say bi sa. Won sa ha na ye ne de. Yo. Ti bi awdo na ma betu ja nti ke say obi pe bi na say bi sa na obetimi afra na say bi sa. Mati. It wetin about na ma no. Oh, metimi abapa. Ba jo na ma ni. Pacho mi number ni 054 20 37 520. Wetin about ni ma. Pacho ha samfo no. Bona ma ni bi ma. 054 Okay. 20 37 520. Okay. E odi ni ere. Pacho mi dini e Foster Kwesi. Okay. Badodo anu afre mi Rasta. Ewo. Ada we ne ma na. Share anya ne masa. Alright. That's that's it. So mi sumi da masipa. Alright. Mama ko aba. Yeah. Ana ye nua. Ni na accepted. Yeah. Alright, madam Pacho, nti we no mo ya mo sha like we ne e ahin kotoko ba ko. 5 million. 500 cedis. Okay. Nti ya mo na mo ko market na sen krofo beto a. Nkrofo beto. Okay. Na mo de kwen. Am de kwa shaman. So hono mo kwa like ko ton na hin o. Awa de mintumi hu mi nkogwa ne bi ntini mintumi nkyere. Nti 500 cedis no say e normal maskani e normal na say e sisi kakra. E de ya sisi ma ye se etofo na e hye ne se enso ma ye. Okay. So ko tofo no watu na obanyam ayi. Okay. Na din san wanka san fan ko ashama wo no. Sika na mre bekọ no nya. Transportation na say. Ni se ono oto a wotu aka se we se watu ya nti opendodo. Mi se no mintumi mfa nkogwa no so. Siko fendoso. Enoso. Okay. Nti bia hu hia ska be ya hia na betimi de like akwa ashama ana say ebisa. O de menya se 100 million na se 200 kra betumi aboa. Ndi ofa akwa. Old currency and 10,000 Ghana cedis. Okay. Okay. Into a phone ton is like moton ekes and as moton plot and as moton. Ya to mutwa no kwata. Kwata na 20 million. Kwata 1 plot. 1 plot. Okay. 20. Into 2000 oh yeah. Your friend saying ubenya we do one him we 500 ubenya do. Okay, bu won mutumi nya be say 5 and 6. E bu won so tumi ye kra wonya bi kra no aboka. Depend bank no bono. Okay. The bank bia na betim dey bank mara na se mo bank like your bank mara. Oh, me dey bia na e de no to me bia wonu ayenye. To me yam dey bank. Alright. I madam e bi we ka say e bi wan hu video na na se bi be ka say bi say invest wo bank mara nti fa na matuja se na bi obetimi afro na ono my business a. Patcho me to me de me na na dey am oni pa kono. Patcho na ma na dey. 0597. Okay. 12 okay 39 right. 01. All right. Patcho everything. Patcho me divide nya kwa. Okay, that's it.
Me show say what the ever processing and as a kwan amfa so eno answer no. I just what you say. All right. Nti me show before am be no abe no mkoto ana say obi die na okase be yema na say mo ye ne say. Yeto. Moto abe no. Yo. Okay nti bi wa mutimi to ba kwan. Oh, yetumi to ba ko be say bi maybe 100 cedi 50 Ghana ne ale. Ono sizes na modo to ana sizes na dey to. Oh, okay. Nti moto no sa mo ye ne dem biom. I say yeto a ye beto. Ye better perform a to. Ano ye chere den mbetu ase. Ye betu ase. Oh, okay. Te sene a ohu wo ha ya no. Okay. Sa na ye no. Nti ewi a na ya san twetwa ho. Ye de dade ne betwitwa. Ni nyina afi ho. Pepa ne nyina afi ho ansa na ya po. Sene a hu no ya. Okay. Pono e chere den. E chere se ya soso. Ene ye de be yi ho. Ai se o ma no decoration bi na se bi te se ne e be ya ho be da ho. Se asen e yi ho no. Se wo ba be fitima. Wo be pai ha si. No, okay, what pine chain? Obe panchen. Okay. It's we no be why we. No asan pa ha. No aye den. Why you we no? Okay. So when. It's we san pa we no ayi. 3. Before answer na we den. Bra, cameraman, bra, number chain inside. Well, they say we dey wunti. Ya twema na o. Okay. It's no no. I see my yourself for manasa. Ya yourself for no inside for na simasa. Okay. And Jesus say, "Who the girl on the shasa for how many days and how many weeks now between yourself for no?" Oh, but it's maybe what the chance here 3 days and I say 2 days pepe na say for na start ba. Nti e be dim bra hin and say na hin na e say for no e maybe mo na be so an kasa e wu no. 1 and 2 weeks na 3 weeks no. Say for na be ba no. Enye papa ena ensan emma to send ye si ba no. Nti wo say na we galo no wase na. Wa so no no aye kwendem. All right. Matias. But young course mu yiwe na bia mo de cell phone kono yan call no na kwa chain processing no so nti say mu yi cell phone wa be na say ha na mu de begu we mu na edegu okay nti cell phone bi na wo we no no okay nti we no mu de gu for how many days and say nti na mu de gu na mo kono no straight no want to mean one street e was say we de gu na expire ansa na wa aye den if we say ferment ansa na mu de akwa okay but we asembo we na mbo no man ye wo hwe na say biza dabi ye best one so okay say ye de begu we no mo anwa ye best one ye de net begu ayinum ne ya so ne so na how many days and how many weeks na ema ferment we no 1 week 1 week pena ferment is ferment betimi anom dabi on to me no are no poison as one ma bobo as enya poison bites emu yeden I sense okay emu yeden onu ma enya wode te sene obeyi ne foforo na wode no okay nti if you man sam da ko bia e kwon no okay den ko na question nti mo ye self na mdugu afọ a week na ferment a aha na mo de begu aha na ye de begu okay nti ye de we be she we ye funu okay ye de be she we na mdugu ma we na ma na ye de bucket asa we na gu asagum okay ba ye be che mutu mbeche de mutu bucket ye che ayinum drum na nsa funu mu no ye che mutu na mo de half agu ha ye de half agu ha na ye de half agu ha okay nti mo na half ana mo no fu dabi o ye ne fu ansa funu kwa na beba okay nti o so ye ne half send be ya benya vapor no okay nti vapor no transfer efa we no mu is it ade we vapor na mu ane okay na isu na wa ha no ne isu no ye protected protected ayi no vapor no send be ya vapor no nya be wura isu no pepepa na adwo okay nti isu na wa na adwo vapor no na adane isu no nti isu asin akọ no nsana nkasa na begu ha okay because one thing is we no etumi yeshi nti yeshi sa wan se nsano be yeshi nti na ye ne dogbro no okay nti isu ni bini okay nti ono na yeshi a ka hu se we yeshi nsano yeshi wa ha edu ha pepepa ebejo na wanya nsano ku kama nti me china nkasa apatashi nkasa ni okay apatashi pa 100% yeah nti we se ni gan no moton na he say yellow one no pato ai 6 million 600 cedis okay na gallon bi say moton na he gallon say no there but maybe no ba ya adwuma mu na say one yen ka there gallon no ye ai 1.2 okay nti but
So bi ba na say opewo adwuma no mu ade aye betimi dia. Ti ha yo se wa ha de tu ha. Oh okay. Enti say mu yesi ya mo na mkoton ana se kofo fi ba bi beto e de ko. Ye no aye de ko si ho. Wa open no beto. Wa open no ba beto. Oh enti atofo betimi abeto no mo se makoton ama nkofo fo. Oh okay. Okay. All right. Nti obi ka so pe bi afa no ma tu ja bi a obi pe hia bi na se bi sa. Ti wona ma bi afa tu ja. Okay. 059 26 32 875. Oh okay.